Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz! Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Bütün yahşılıqlar siziñ üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevap bermege tırışamız. Bugün bizlerge sorula, deyler ki, kiçik balaçıqlarnıñ tişlerini çıqarıp dam üstüne atalar. Ne içün acaba? E, öyle bir adet bar. Onıñ bir dinnen bir bağlığı yoq aslında baqqanımız vaqıt. Kerçekten kiçkene olğanımız biz de alıp da işte tişlerni Çıqarğanımız vaqıt, tüşken vaqıt alıp da damğa ata edik. Bir de bunıñ yanında böyle bir dua etile edi, Ya Rabbim, al sağa siyek tiş, ber mağa demir tiş degen bir laf aytıla edi. Kerçekten doğru bir areket degildir. Dinimiz boyunca biz bunlarnı kömmemiz kerek, damğa atmağa kerekmey. Bunıñ yanında dualar etkenimiz vaqıt, güzel dualar eteyik, ne istegenimizni yahşı bileyik, çünki demir diş degenimiz vaqıt, bizim vaqıtte bu protezler olsun, başqa tişler olsun, o manağa da kelmesi mümkün. Kerçekten de, yañlış ola, çünki bilemiz ki, eñ güzel dış, Allahu Taalânıñ bizge bergeni, yaratqanı tıştır. Allahu Taalâ bizlerge kerçekten bunları bere, Hazreti Peyğamberimiz bizge tış temizligine büyük müimlik köstermek kerektigimizni ögrete. E, balaçıqlarımız da böyle alıp da bu adetni yapalar. Böyle baqqanımız vaqıt bir yamanlığı yoq, amma bu duağa baqqanımız vaqıt, kerçekten dua tekrar yañlış ola. Ve bunıñ yanında da alıp da onları kömülmesi sünnetke daha uyğundır. Allahu Teala bizlerge böyle güzel işler yapmağa nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizge sağlıqlı, selâmetli olmağa nasip eylesin. Allah cümlemizden razı olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.